Sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ndĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla kwĩ wa kyumwa wa matukũ 19 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025, mũthenya ũla ĩndĩ ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga wamina kũthyũmũw'a kũya mũsyĩ kwake Opodo Farm nĩ kauntinĩ ya Siaya. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga kũthyũmũw'a ũmũnthĩ Opodo Farm kũya Bondo kauntinĩ ya Siaya. Mũsyĩ wa Raila kũmũmeta maiweta vai ũtw'e ũnaumasya atambĩte ũkũlya ũtao. Ruto kũweta kyama kya ODM kĩkaseũvya silikalĩ 2027 kana kĩthĩwe silikalĩnĩ ĩla ĩkethĩwa vo. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla ũnĩ wa ũteti na ũteti wa Kenya na silikalĩ ya broad based. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we wĩona ũteti wa nthĩ ya Kenya wĩthĩwa ũilyĩ ata Raila Odinga atevo? Wĩona ũteti wa nthĩ ya Kenya wĩthĩwa ũilyĩ ata Raila Odinga atevo? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ũtũtavye ũteti wa nthĩ ya Kenya wĩona wĩtha ũilyĩ ata ndongoi ya ODM Raila Odinga atevo. Nĩ na ũthokya. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩwathyũmũw'a ũmũnthĩ mũsyĩ kwake Opodo Farm kũya Bondo nĩ kauntinĩ ya Siaya. Ainengwa ndaĩa syonthe sya kĩjeshi, isasi kana mavuti 17 maitwĩtw'a kĩsevenĩ kũmũnenga ndaĩa syake. Atongoi me kĩvathũkany'o kuma Kenya, lelembeta ya Africa nĩmevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Nĩ maũvoo ala tũendee na kũkũmbanĩsya nĩtũkwĩthĩwa tũũnengelelya ĩvindanĩ ĩte vaasa. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana nthĩnĩ wa kyathĩ kya mũthya kya kũmũmaasya ũla waĩ Prime Minister mũtũtia Raila Odinga, andũ ma mũsyĩ wake nĩmamũmeta na kũweta ta e ngelekany'o nzeo kwoo na eusũĩtwe nĩ wendo kwĩ andũ ma mũsyĩ wake. Matongoew'e nĩ Haida Odinga, mũka wa mũtũtia, aiweta kana ona kethĩwa Raila Odinga anaĩ vata na maũndũ ma kĩũteti, nĩenengete mũsyĩ wake ũito mwingĩ na kũwĩkĩa lainĩnĩ wa mbee syana sya mũtũtia Raila Odinga. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nĩsyamũkathĩa ta e mwalimũ wa mĩkalĩle na mwana woo, na manekalaa kũlilikana kana makekalaa kũlilikana na kũkwatĩlĩla maũvundĩsyo onthe ala makwatie kuma kũla kwĩ mũtũtia Raila Odinga. Mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga nĩwamũkatha ta e na wendo mwingĩ na kũsisya maũndũ ma mũsyĩ wake ũte na maũndũ ma kĩũteti. Now, juggling the family life and public lives exert extreme pressure and demands on us from time to time. I know most of the time we used to say, "Raila is more of public life, political life, than he is for family life." But every time he came, he gave us what we deserved. I remember he attends to each one of us individually according to our needs. And that is not only his children and grandchildren, but also to his brothers and sisters. Aida Odinga aiweta kana Raila ethĩĩtwe aikũlya mwana-a-ia maũndũ kĩvathũkany'o na ndeũmũtia ona kwa ĩmwe ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a wendo. But I think the next person after loving me, the other person that he loves, leave alone his children, is Doctor Oburu. Raila would not do anything without consulting with Doctor Oburu. Bye bye to my brother. Bye bye, my best friend. Bye bye, my confidant. Bye bye, my everything, my advisor, and I would want to ask God the Almighty to put your soul in peace, and please greet for us our people who went before you. Syana syake imũkatha ta ũnamanengie maũtũĩka kĩvathũkany'o na kũmasomethya ũndũ wa mĩkalĩle. You gave all of us your life. You stayed with us and you showed us how to live a good life. And for that, we are extremely thankful. Erokamano Baba. Baba, you left us with your vitendawilis. We will miss them. We'll miss your fun, your joy, your laughter, and we will greatly miss you and all the dancing styles that you used to have. Erokamano Baba. You taught all of us the constitution and how to be lawyers and to follow with and stand for what we know. Our father was someone who believed in us as individuals. As many who have spoken ahead and those who will speak after will let you know. And that is why today we have friends from all over. Our father listened keenly to what we had to say individually, after which he helped us sharpen our ideas. Thank you, Kenya. God bless you all. God bless the Republic. God bless Baba's legacy. Long, the king is dead, but long live the crown. Mwĩĩtu-a-inyia wa Raila, Ruth Odinga, nake aiweta kana ekalĩte ilungu yĩasa na Raila nthĩnĩ wa kwĩsĩla maũmũ kĩvathũkany'o ala mekũmbĩile ndongoi ĩno mũtũtia. I'm the one of the first women who was said that I was with my brother as he was picked to go to detention. I was forced by the society to be one of the first women exilees. I went living in Uganda, Tanzania, and ended up in Zimbabwe. When my brother was supposed to be taken back to detention in 1990, he was asked where he wanted to go. He said, "I'm going to Norway to my sister." Raila became a refugee in Norway, staying with me, Ruth Odinga. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Asante sana, kwaya, tunapoendelea. Tũitandĩsya na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya na kũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩ ũkũne mũnene kwake. Aineenea kĩĩmanĩsyonĩ kya Jaramogi Oginga Odinga vala kyathĩ kya mboya na mathiko kyatwaiwa Bondo kauntinĩ ya Siaya, nĩwaweta kana kyama kya ODM kĩkaseũvya serikali mwaka wa 2027 kana kĩthĩwe nthĩnĩ wa serikali ĩla ĩkethĩwa vo. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Aivingũa ũneeni wake na kwamba kũmũmeta Prime Minister mũtũtia Raila Odinga, President William Ruto nĩwaweta nzikayo syake sya kũthũkũma na Mister Odinga syambĩĩsye myaka kauta ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu wa mwaka wa 2022, vala umbũla ta wamũkũnĩie simũ na kũmwatha kwaĩlya maũndũ onthe ala wakoseiwe ĩvindanĩ ya ũteti wa vau mbeenĩ. Ndugu zangu waombolezaji, Mama Ida, I have discharged my responsibility to a friend, to a brother, to my mentor, a man I went to his school. Wengi walijaribu kuniambia ya kwamba Raila hakukuwa rais, kwa hivyo heshima yake ishushwe chini kidogo. Mimi nikawaambia, hata kama hakuwa rais, he was the people's president. Na kwa hivyo apatiwe heshima ya kutoshana na rais. Nthĩnĩ wa kĩla kyoneka ta nzikayo sya President William Ruto kũendeea kũlikya ĩlembeta ya Nyanza box ĩla ona yanambĩĩsya kwĩka ũu kwĩsĩla mũtũtia Raila Odinga atanamba kũtiwa nĩ thayũ. William Ruto aiweta nũkũĩkĩĩthya ũsakũani nĩtwendete kyama kya ODM kĩla Odinga ũnatongoesye nĩkyaseũvya silikalĩ kana nĩkĩkwĩthĩwa kĩlungu kya silikalĩ yake. Najua ya kwamba mimi ni kiongozi wa chama ya UDA katika Kenya Kwanza. Lakini mimi nataka niwahakikishie wana ODM, kulingana na matakwa ya baba, because baba believed in political parties, he built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Political parties are the foundations of any meaningful democracy. And therefore, the future of ODM, the strength of ODM, the well-being of ODM matters a great deal to me, because that is how we are going to have a strong nation, by having strong, vibrant national political parties. Kwa hivyo, wana ODM, ile kitu mimi nataka niwahakikishie, kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Vala yema kwĩkya ngundi kwa ngalĩko ya ũlei, President William Ruto aweta ndesa kwĩtĩkĩla ĩlembeta ya Nyanza kana kyama kya ODM kũlika ngalĩkonĩ ĩsu ya ũlei. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima, kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari? ODM. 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 Muko tayari? Muko tayari? Tuunde serikali 2027. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana savalĩ ya kĩũteti ya Raila Odinga yĩvikya mũthya kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũthyũmũa yu ndũũ na ũnyanya wake na Kamba wambĩĩe va nginya kũvikĩĩa kũkwatwa mbau nĩ ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka mavinda atatũ mwaka wa 2013, 2017 na 2022. Joseph Kĩtheka nũkũelesya vala ũnyanya ũũ wambĩĩie. Ũla waĩ minista mũnene vaa nthĩ ya Kenya, Raila Odinga, anatiwe nĩ thayũ Wakatatũ wa matukũ 15, mwei wa 10, mwaka wa 2025, ena ũkũũ wa myaka 80. Aikwataa ũiiti nthĩ ya India kumanwa na thĩna wa ngoo kũlea kũkũna kana cardiac arrest. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatangasie kĩkw'ũ kya Raila na kũtangasa matukũ mũonza ma kũmeta na ivendela kwambatwa nusu mlingoti na mathiko make kwĩthĩwa me ma kĩsilikalĩ kana state funeral. It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. Raila Amolo Odinga shall be accorded a state funeral with all attendant honors. Matukũ 16 mwĩĩ wa Raila nĩwatũngiwe vaa nthĩ ya Kenya na ndeke kwĩsĩla kĩwanzanĩ kya Jomo Kenyatta International Airport mũsyĩnĩ wa Ilovi. Makili ma ene nthĩ mayĩyumĩlya kũthokya mwĩĩ wake na kĩmeto. Vala nthĩnĩ wa ĩseso ya kũsisya mwĩĩ wake kĩwanzanĩ kya Kasarani, nduuthi syakũsĩiwe na kũlasimĩthya maovisa ma volisi kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, ũu andũ kauta meilivotiwa kũtiwa nĩ thayũ. Matukũ 17 mwĩĩ wa Raila nĩwatwaiwe mbungenĩ kwakya, na ĩndĩ kĩwanzanĩ kya Nyayo nũndũ wa kyathĩ kya kũvoyea mwĩĩ wake, kana state funeral service. Ĩseso ya kũsisya mwĩĩ, na ĩndĩ mwĩĩ wake watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akw'ũ ya Lee Funeral Home. Mũthenyanĩ ũũ, andũ elĩ maitiwa nĩ thayũ nũndũ wa mũsukumano wa ene nthĩ. Mũthenyanĩ wa Wathanthatũ, matukũ 18, mwĩĩ wa Raila nĩwatwaiwe mũsyĩnĩ wa Kisumu kwa nzĩa ya ndeke ya kĩjeshi kĩwanzanĩ kya Mamboleo Stadium, vala ĩseso ya kũsisya mwĩĩ ĩnatwaiwe ĩndĩ. Ũvathũkanu na mĩvango ya vu mbeenĩ, mwĩĩ wake kũkuwa na ngalĩ ũnatwaiwe mũsyĩ kwake Mbondo, kaũntĩnĩ ya Siaya na ndeke ĩsu ya kĩjeshi, na ĩtina ĩseso ya kũsisya mwĩĩ kwa andũ ma mũsyĩ na atũi yatwaĩw'a. That we as Kenyans may be governed in the way of peace, love and unity. O God of the living and the dead. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mathiko ma Raila nĩmatwaiwe mũsyĩ kwake Uponda Farm, Mbondo, kaũntĩnĩ ya Siaya. Atongoi kĩvathũkany'o maivika kyathĩnĩ kĩĩ matongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto, Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. He accepted the verdict and took up the leadership of the opposition. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩ na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Serikali ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yako. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Naũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya ndiũnengelelya maũvoo ala nĩnanengelelwa vau mbeenĩ nĩ kana nĩ ũkũno mũnene na kũtelema nĩkũneekũmbĩlĩle Kenya na nthĩ yonthe Wakatatũ kĩoko ĩtina wa kũtangaaswa kwa kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga, na ĩtina kwĩw'atwa kana anatiĩte aweta kũthyũmũw'a mbee wa masaa 72, andũ ma mũsyĩ vamwe na serikali yĩng'ang'ana na kũisya ũndũ ĩtonya kwĩanĩsya kĩĩ. Maũvoo asu nĩmamina ũnengelelwa nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Meshack David. Twĩsongana mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũteti wa mesanĩ nene, kula nene nĩsyũkĩte wĩkwatwa kũalyũka mũno ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũtongoi woo Raila Odinga, ũla wathikwa kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩ kwake Opoda Farm Bondo nĩ kauntinĩ ya Siaya. Makinya ala meambĩĩe mbee wa nyũmba ya ODM. Nguthu kĩvathũkany'o ya ODM kana nguthu kĩvathũkany'o ya amemba ma ODM mena mĩũngamo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa nzĩa ila kyama kĩĩ kĩkũatĩĩa. Ngalĩko ĩmwe yĩweta kana yĩkala silikalĩnĩ, vala ngalĩko ĩngĩ ĩtanamba ũweta ngalĩko ĩla yĩũthi. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ũteti ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla ĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga wĩkwatw'a kũalyũka kwa kĩlungu kĩnene mũno, na maseso ma kũthanĩa ODM nĩmambĩĩie. Makinya ala manenganĩte signal kĩvathũkany'o kwa aatĩĩi ma kyama kĩno. Nĩ kumanwa na maũneeni aa elĩ ma mũtũtia Raila Odinga syathĩnĩ ilĩ kĩvathũkany'o, mĩthenya mĩvũthũ mbee wake kũwaa na kũsembwa kwĩtwa kũya India, ala yu maendee kũete mũvwavwano nthĩnĩ wa kyama kya ODM na silikalĩ ya mawele ya broad-based ĩla ĩseũvĩtw'e na kũũ kũmwe kwa ODM. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. They have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Nĩ ũvoo wĩ ũtheinĩ kana nguthu ĩmwe ya aatĩĩi ma ODM, na mũno mũno ala methĩĩtwe maiya mathuna silikalĩnĩ ya broad-based, nĩmevĩtĩte nĩmekũendeea kwa vinya w'onthe kwĩkala na ODM ũnyanyanĩ ũũ woo na silikalĩ ya President William Ruto, oyu na nginya mbee, o ũndũ ũmwe na ĩtina wa kura nene syũkĩte sya ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. And I remember him speaking at the burial of the late Dr. Phoebe Asiyo, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And as a people and as a party, that is where we will stand. Before Baba went, he showed us the way. He brought us to the broad-based government. And I want to tell you, that is where we are. Tunasema hivi, mwaka 2027 hatukai katika upinzani. Mwaka 2027, we will not be in the opposition. Mambo mawili yatafanyika. Agosti tunapiga kura. September, we are either in government or we are government. For those who stood with Baba, we shall never forget. He left us in broad-based, we will remain in broad-based. Fare thee well, Baba. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. Wakati nilikutana na yeye mwisho, alisema sisi tutakaa kwa broad-based government na tuunge mkono Mheshimiwa William Ruto. The only lasting tribute we can pay to Baba and to perpetuate his legacy is to enhance and continue with the partnership that he started with President William Ruto. I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. And Your Excellency, that is where I belong and that is where I shall stay. ODM ona kuma tene yĩthĩĩtwe na amemba aingĩ anene kwa anini ala methĩĩtwe mate kwina wathi wa broad-based, Aingĩ moo nĩmatũmĩa kyathĩ kya ũmũnthĩ kya mathiko ma mũtongoi ũũ woo mũtũtia Raila Odinga kũlũmĩlĩĩlya mayũmbanĩtye kũĩsanĩa mbokanĩ ĩmwe na ũtongoi wa President Ruto, maiweta ta kyama ve na vata wa kwĩvanga o namo kũmantha ũsumbĩ mwaka wa 2027 ta syama ila ingĩ. Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita, mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe, na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, "Who has told you? Who has told you? Who has told you?" Kwa hivyo, sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Wale walikuwa wanapinga baba, wale waliodhulumu baba, wengine wako hapa ndani. Lazima kura za 2027, sisi kama chama lazima tushinde uchaguzi huo. Ngalĩko ĩngĩ ya ODM, ona kũtw'ĩka yĩ kũũ kũmwe silikalĩnĩ, yĩinamba kũtw'a sila ũnĩ woo kyamanĩ kĩĩ ĩtina wa mũtongoi woo kũtiwa nĩ thayũ. 10 points agenda ambayo ni masuala ya Wakenya. Mheshimiwa Rais, umesaidia ndugu yako vikubwa, lakini baba atakuwa na furaha sana kule mbinguni kama hiyo 10 point agenda itakamilika vile alikuwa anataka. That there are people here today, when Raila was fighting for this constitution, they said no to that constitution. In that spirit of the Luo nation, that spirit of Luo nation is like we like speaking the truth. We like speaking the truth. We like living in peace with our brothers. We like inclusivity. Kuma alika ũtetinĩ ya mbee ta mũyumbe wa Lang'ata mwaka wa 1992 kũka kũvikĩa oyu e mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga ethĩĩtwe aithũkũmana na silikalĩ sya asumbĩ onthe kuma alika ũtetinĩ, kwambĩĩa silikalĩ ya mũtũtia Daniel Moi, ĩla ya mũtũtia President Mwai Kibaki, ya President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, na ĩ ya oyu ya President Ruto, na kĩkw'ũ kyake kyatia aingĩ ma aatĩĩi make mavũavũanĩte. ODM yĩ mũninĩonĩ wa mũtilikangano na ona ũnĩ wa silikalĩ ya broad-based, vamwe na ũlũmu wa ũteti wa ũsumbĩ wa mũnyanyae President William Ruto wa mwaka wa 2027 wĩ mũisyonĩ mũnene. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Maũvoo asu kwa wĩthĩanu wĩthe kũmana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ndiũnengelelya maũvoo ala tũendee na kũkũmbanĩsya nĩ kana ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩwathyũmũw'a kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩ kwake Opodo Farm Ngũya Bondo, kaũntĩnĩ ya Siaya, ainengwa ndaĩa sya kĩjeshi, mavuti kana isasi 17 syĩtw'ĩkw'a kĩsevenĩ kũmũnenga ndaĩa syake sya mũthya. Atongoi me kĩvathũkany'o kuma va nthĩ ya Kenya na ĩlembeta ya Africa nĩmevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Meshack David na maũvoo. Moving from dusty Kamkunji grounds to a meeting in diplomatic circuit. Makili ma ene nthĩ kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩmeĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya kĩmanyĩsyo kya Jaramogi Oginga Odinga mũsyĩnĩ wa Bondo, kyathĩnĩ kya kũmumasya ũla waĩ minista mũnene vaa nthĩ ya Kenya, Raila Amolo Odinga. Nataka nimheshimu Mama Aida kwa kutusaidia kuchunga huyu kiongozi wetu, watoto wake, by standing with their father, familia nzima ya Jaramogi for the contribution they have made and for allowing Raila to be part and parcel of many families, not just the Jaramogi family. He became part of the family of Kenya. Today here we have leaders from across Kenya who associate with Raila Odinga, who have been mentored by Raila Odinga, who are supporters of Raila Odinga. I must thank his security people, Maurice Ogeta especially. Thank you very much, Maurice, for standing with Raila always. He stood for a lot of things. His spirit is unbwogable. Raila suffered. He had a checkered career. But one thing, Raila never allowed the history to hold him prisoner. He never took his challenges as a life sentence. He stood up, walked, and moved further. We are here because Raila lived in this country. Kyathĩnĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o evo Mũsumbĩ William Ruto, Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, kyanzisye mwendo wa saa 3 sya kwakya kĩyambĩlĩlw'a na ndaĩa sya kĩjeshi. I want to talk to Raila because I never get this time again. You know, we called you Joshua. We never got to Canaan. There were indeed crocodiles across the River Jordan, as we used to say. Lakini, I've seen in the printed program, you even paraphrase the late Martin Luther King. You've been to the mountaintop. You've seen the promised land. And you may never get there with us. But we have to get there on your behalf. I give you my pledge, those values you stood for, the tears, the pain of a stolen election, as my brother Jim Orengo has said, elaborated. That pain will not be in vain. The nation is gathered together. Maofisa ma jeshi nĩmamũnengeleelya mũka wa mũtũtia Ida Odinga kĩvendela kya nthĩ ya Kenya kĩla kĩvw'ĩkĩtwe ĩsanduku ya Raila ta wonany'o wa ndaĩa ya maũndũ ala Raila ũnekĩte vaa nthĩ ya Kenya. Ida na andũ ma mũsyĩ, Mũsumbĩ William Ruto, Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, mũnene wa ita Charles Kariri, spika wa mbunge nene Moses Wetangula, na mũnyanyae wa mbunge ya katĩ Amason Kingi mainengane ndaĩa sya malaa kũla kwĩ Raila. Kwa viongozi mbalimbali, kanisa na familia, tafadhali. Minista ũũ wa tene nĩwanengwe ndaĩa sya kĩjeshi sya kũkũnwa mĩsinga 17 kavindanĩ kala ũkũthikawa. Raila athikwa vakuvĩ na kavulĩ ka ĩthe wake Jaramogi Oginga Odinga na nyinyia wake Mary Odinga kĩsionĩ kya Kang'oka Jaramogi. Raila ũla wĩna ũkũũ wa myaka 80 anakwie kumanwa na ũwau wa ngoo kũeka kũkũna kana cardiac arrest Wakatatũ mũvĩtu mũsyĩnĩ wa India. Na mathiko make matwaiwa nthĩnĩ wa masaa 72 kwĩanana na mwamũlo wake. Lord have mercy. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩtũsyokethetye na maũvoo maũkonia maũndũ ma mathaũ kana Mũtongoi TV iwanzanĩ. Ndũkathi vaasa. Unanisikia? Mi ni mrefu. Swa daktani na ũkethĩa na thokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Timu wa va nthĩ ya Kenya wa Nairobi United nĩwatandĩka timu wa kuma nthĩ ya Tunisia Etoile du Sahel mbao 2 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kũsima tikiti kana kũmantha timu ĩla ĩthaũ ĩlika nthĩnĩ wa makundi mathaũnĩ ma CAF Confederation Cup, o tondũ ĩlivoti tũkũmbanĩsye. United nĩwambĩĩsye nzima ya kũlika makundinĩ ma mathaũ ma CAF Confederation Cup kwa kwambĩĩsya na ũsindi ĩthaũnĩ ya mũsyĩ, vala matandĩka timu wa Etoile du Sahel kuma nthĩ ya Tunisia mbao 2 kwa vathei, ĩthaũ ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex. Naiboisa makwatie mbao ya mbee kwĩsĩla mũthaũki Ovela Ocheng ndatĩkanĩ ya 37, ayĩkĩĩthĩsya imwana ithi sya Naiboisa nĩsyathi kĩvĩndĩnĩ kya mbee itongoetye. Ĩtina wa kĩvĩndĩ kya kelĩ kũsyokethya timu wa Nairobi United mongela mbao ya kelĩ kwĩsĩla mũthaũki Duncan Omala. Timu ithi syĩkomana ĩngĩ wa kyumwa tũendete nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũkondo wa kelĩ, ĩthaũ ĩla ĩvanĩwe kũthaũkĩwa nthĩ ya Tunisia. Lilikana mathaũ aya ma kũsima tikiti wa timu ila syĩkĩte nesa ĩlembetanĩ ya Africa. Kenya mewakilishwa nĩ timu ilĩ, ila nĩ timu wa Nairobi United nthĩnĩ wa Confederation Cup na timu wa Kenya Police, ala manaisye ĩthaũ yoo mokonĩ ma Al Hilal, ala mekũthaũka kĩkombe kya CAF Champions League.